Eski ou'nn deza poz ou lakestion, ki ete sa pou vote? Ki li ve dir sa? Souvan mo'nn poz mwa sa kestion la. Ena dimoun dir ki kan nou vote, nou pe vot pou enn gouvernman. Me dan sistem elektoral ki ena aktielman, kan nou get enn biltin de vot, seki marke lor la, lerla ki nou al realize pou kifer nou pe vote. Lor biltin de vot, seki nou trouve, ena non kandida, vedir nou pe vot pou kandida, ena sinbol parti pou kandida ki ena parti, ek enn parti li pe amenn enn program politik, vedir nou pe vot pou enn program politik. Alor se pou sa ki nou pe vote kan nou pe vote. Nou pe vot pou enn kandida ki ena enn program politik pou lekel li pe diboute dan eleksion. E kan nou pe vote, nou pe vot pou trwa depite al sieze dan parlman, dan Lasanble Lezislatif. Se pou sa ki nou al vote. E dan sa ler la, nou pa kone eski kandida ki nou pe vote, eski li pou dan gouvernman, eski li pou dan lopozision, nou mem pa kone si pa li pou eli. Alor, kan nou pe vote, nou pe vot pou enn kandida avek enn program politik avek lekel nou dakor. Kan counting fini, savedir dan 20 sirkonskripsion, ena proklamasion trwa depite pou sak sirkonskripsion ek de pou Rodrig. Savedir antou ena 62 depite ki eli. Me ou ti pou atann ki sa pouvwar ki nou finn done kan nou vote la, li ti pou permet depite elir Premie Minis. Me anfet, kan eleksion inn fini, ena 70 depite, kisannla ki deside kisannla pou vinn Premie Minis? Se pa depite ki nou, nou finn vote, se Prezidan Repiblik. Se li ki deside ki dimoun dan sa 70 depite ki li krwar li pou komann enn mazorite. Me kan ou get sa sistem la, li pa enn sistem ki bien demokratik, parski enn Premie Minis, li pa enn ti zafer sa, li enn pos kle. Premie Minis, se li ki swazir so kabine minis. Ek Premie Minis ek so kabine minis, se zot ki desid ki bann lalwa pou ena dan pei. Se zot ki desid politik ekonomik dan pei. Se zot ki deside eski pou introdwir kart ID biometrik ou non. Se zot ki deside eski pou ena sindika pou polisie ou pa. Se zot ki deside eski pou gard pansion vieyes ou retir li. Eski lopital pou peyan ou eski li pou res gratis. Alor, li pa enn ti zafer. Me nou trouve ki nou, nou vot pou depite, ek depite mem pa ena pouvwar pou elir ouswa revok enn Premie Minis. Alor sa premie gran eskrokri dan sistem elektoral. Aster la nou vinn lor deziem gran eskrokri. Enn fwa ki nou, nou finn vote, finn ena eleksion, finn ena counting, finn fini etablir kisannla depite. Kan inn fini gagn enn Premie Minis, li, li swazir so minis. Alor, dan sa 70 ki nou'nn vote la, bien souvan li al ziska 24 minis. Lamem la, Bérenger ek Ramgoolam inn fer enn laranzman, 12, 12 minis pou sak parti, sa ariv ou 24. Alor, 24 lor 70, labous inn fini ferme vizavi Premie Minis. Zot fini vinn minis, zot bizin swiv seki Premie Minis dir. Azout ar sa, ena PPS ouswa Junior Minister. Kapav ena ziska 10. Alor, 24 vinn 34 depite ki zot labous ferme vizavi Premie Minis. Pa fini, gagn Speaker ek Depite Speaker Lasanble. Zot si, bien souvan zot bann depite. Alor, 34 plis 2 fer 36 lor 70, labous fini ferme. Pa fini, gagn Chief Whip ek so asistan Whip ki asire ki tou bann depite vot dapre seki Premie Minis dir. Kan fini nom sa, li vinn 38 lor 70. Alor, nou fini trouve plis ki lamwatie parlman, li sorti depi lezislatif, li vinn dan lexekitif, tou bizin swiv seki Premie Minis dir. Me eski li etonan dan sa sistem elektoral la, ki enn Premie Minis kapav fer seki li anvi? Eski li etonan ki ena Premie Minis azir koumadir zot enn tigit pli tipti ki Bondie? Eski li etonan ki dimoun tret zot koumsa? ki minis tret zot koumsa, ki depite tret zot koumsa, ki bann kourtizan dan zot lakour, koumadir zot lerwa, tret zot koumsa. Lorski nou dan lalit, nou trouve ki deza ena problem avek sistem elektoral ki ena zordi. Eski li enn opsion pou vot Jugnauth Duval? Eski zot, zot pe dir zot pou sanz sistem elektoral? Non. Bérenger ek Ramgoolam, zot pe dir zot pou sanz elektoral, sistem la, me pou fer enn sistem pli pir ki sa, kot anfet pou ena enn partaz sa kout la ant pouvwar dan lame Premie Minis ek Prezidan. Alor, seki nou pe dir pou sa eleksion la, nou dan lalit, nou panse ki bizin ena plis depite. Se bann minis ki gagn gran, gran lapey, ki gagn gran allowance. Nou dir diminie lakantite minis ek ogmant kantite depite. Savedir kan nou al vote pou sak sirkonskripsion, nou vot kat depite. Pou ki, kan ena enn lasanble lezislatif, ena depite pou sak sirkonskripsion ki kapav kontrol Premie Minis ek so kabine minis. Lerla ki vremem ou pou gagn enn lasanble lezislatif kot ena demokrasi. Ek nou trouve depite bizin ena full pouvwar. Pouvwar pou elir Premie Minis ek pou revok Premie Minis. Parey kouma nou, nou bizin gagn pouvwar pou elir nou depite ek osi pou kapav revok li an de eleksion zeneral. Lor dan eleksion zeneral, nou dan lalit, nou pe dibout pou sa program la. Nou pe dir, si ou dakor avek nou program, vot lalit. Ek pa zis vot lalit, zwenn lalit. Parski nou bizin enn mobilizasion andeor parlman, osi bien ki andan parlman, pou ki ansam nou kapav amenn sa kalite sanzman la dan sistem elektoral.